Mamela man Luxi. Mane nisithi meza nonke siya Fondini. Uthini Fondini? Ngihlelanga DVD nami ndigela ndiva kuthiwa meza kaloku so nami ndibiza mezo otherwise ndakwazi ngoluxa uboni mamela Fondini asikho lapho. Okay. Ndize nomcimbi onzima Fondini ndize nekhahlamba lespan. Ngiyaqeshwa pha kum emsebenzini yava so ba mhlambi uyafuna uspana pha kum ungantasha zakudibanisa nabantu abarelevant ya okanye bayikhona indodo yaziyo Fondini undichazele ndizawu Fondini uthetha fast kangaka uciba zawufa njani kodwa uzanibona uba ndisaphethe ipapa ndizopura for ipapa wena uyathetha uthini uyabona ke lokusi ilanga liphumile lehlaba umhlaba wena usatya ipapa Fondini umsebenzi ndithi nanku umsebenzi ngapha kumespan kuyaqeshwa pha yava indoda yofuna umsebenzi ingabiphathana nepapa iskhaftini siphathwa ngexesha losebenza khangela 2 liter yonke Fondini right for the lunch Fondini mna ndiphangela kwa-government mna mpeya ngefo phangela kwa-government ungabe uzula ngapho undicelela ngemisebenzi abantu bendodla musi ndipeya indoda kaloku ti ubuzondicelela ngezonto apho kodwa kam ikhona le ntwana kamesa ikhona le ntwana nothi ikrwala yeka ikrwala ikona le kuthiwa ngutani ibukubukweli ndiyambona yabonela buku yalibonela buku okay uyise jonga ayiphangeli laa ntwana ihleli ndihluphana nomzali wayo ungangxoli sile jonga fika pha uthethe komsebenzi ikiphangeli yeko tata nomama bayi bahlupha pha ingani ngawuyile mandiye uthi nomzali wayo kwapha iyapha kwameza ungathi uswendemi uzile into zapha kulungile boss kulungile ngamabukubu kulungile ndawubuya ndikuqalele molweni mamzo ki mamzo Molo bhuti. You're right namhlanje? So right, so right now. Siyaphila mamzo mana sikhali. Mamela mandithunyele ngulomfo walapha next man unatsika ulukhanya. Hayi andifuni nova into zenu. Niyawazonxila uthunywe ntoni? Hayi mada ayikabi mana sangizonxila ngoku. Hayi kaloku niyanxila nina. Indaba serious ngoku mada siyindidizwe ngomsebenzi uyaqonda? Uyabona pha komespan kuyaqeshwa pha ngoku ndiyayazi ba unonyana onabo apha endlini so ndiqonda ke ngoku mandike ndize ndizotsho nalapha because ngokutsho kwakhe umyalelo wakhe ulukhanyo pha ukhona umuntu onomfuna umsebenzi apha endlini bawo uthixo kandunjani iwesi ke kupheka ngefortnight yu thixo nomdadada wam umntanam Dani mageza uyinto abathetha ndidikwa kukwazwa abathetha yo ayisihleli wakabobo bona se you gonna get it ungakashishile you asala video sana ikeps eka hawk kasaf ufuna black caps hawk makepula ibox Marvels awudikwa ke mama sendilapha yo hayi sana hawk makepula yenzani nje yadikumta I son, it keeps your 5-year-old. Yeah, take a shame. What's you paying a fortnight, pa? Uthina kum? Hayi sawufraya. Intoni sana ndikwazi? Dana Thixo khazivele phika umqale ngokubani ngumdadada Iva man right Dimnandi mntanam right wena umelo bemnandi man mamela Fondini ndize nendaba ezimnandi kufila umakwalazi akafanga man ayimani ndize nendaba zomsebenzi apha Mfondini akumespan kuyaqeshwa mntanam kuyaqeshwa pha kumespan and ke ngoku into emnandi is that kupheka ngefortnight mntanam nje iveki abe sengena amashangura uzaba ne-fridge entsha jonga uzaba ne-fridge bemnyama izancancasela mntanam ngefortnight and yonke into emnandi phayana sisebenza ngeenkuku uyaqonda uyakwazi nokuthi mhlawumbi ngelinye ixesha sifumane pha oma 6 kg kulungu tata ba kumnandi ke ngoku siphuma nezana kanti ke mada nawe uyakwazi xa usiya pha uyothenga ngaye unyanakho kukho namakhadi ediscount pha wena inyama enkuku uyifumana ngexabisa elibona uthi sizawubraya sizawurosta sizawufraya ngifuna ungithela ngemsebenzi wenkuku hayi man
Brown. Ndithetha ngefama Brown mfondini. Hayi ifondini ngithetha nge-VW mna. Hayi Dani Ngenkukhu. Hayi mama mfuna ukusela ngekaka yenkukhu. Dani umsebenzi mntanami. Ibe nisengamathumbu enkukhu mama ibona lana. Uqalwa pha ukhona sowuleqa i-VW ungenayo ne-matric. Hayi mama ngingena ngamakonokono ngise-South Africa ngingena ngamakonokono ngifuna management ne-VW. Yonke sebenze enkukhwini bra. Nakumuntu ephupha emini betwana. Yabona nukisela ngamathumbu enkukhu. Mna bendisiza apha ndisithi ndizonceda uyava ke ngokumama. Uthi xa kubonakala uba uncedo aneludinga apha ekhaya. Bakhona abanye abantu abafuna umsebenzi phangapha mandinishiye man. Hayi sana bhuti ndiyabulela bhuti wami. Ndiyabulela Dani. Mama. Yintoni ngoku? Hayi mama lo. Umsebenzi mntanami kuqalwe ezantsi. Mina mamela iphupha liqala phezulu. Unephupha le-VW kodwa akuna matric.